Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar fura duniyar bútore zedún Rohingya asé, ín beggúnor motofóttu salam. Toi ó báiyain ókkol, ekkán hotá hoitó saidde, keén hoilé decótti Arkanottí mela fuain ókkol, morot fuain ókkol Malaysia aizar goi, hon hálotor uore aiyé de ín tará hoi no fare aiyé de, mogor eçé aái baade íba hoi fare. Ar ze mela fuain ókkol aizar goi, ínor sur gorí aiyé, cór dóri aiyé, ín honó bas no raké. Miya uddír gudam hoó de, gudam yián ma musolman dalal, Mog dalal no. Toi eçé bediniya asé, bediniya kene cúno gorí, ar ze musolman dalal ín asé, itará hodún mela fuaindóre zulum goré de, thiañ di fare de ínoreyó, di no fare de ínoreyó. Mane ki buli hoó hoilé, ódede musolman koum ódede. Morot fuain asé de, ín yó sugó deké, tará yó dalal ókkol cór dóri íba zulum goré de. Eçé honóggua mela fuain ki buli hoó hoilé, honóggua mela fuain bas no raké. Dairek aññí nize baade eçé gudamor mazé 2 mac loi 6 din borabor táikki de, gudam íbar mazé thiañ di baade táki goi de gudam íbar mazé. Añára nize sugó sugó dekkí de hotá ín, eçé ek rozó misá hotá nái, sugór uottí nila goijjé diya. Toi military yó hoói sai, military yó mana no goré, tuáñrar koume tuáñrare gorót debo, añárar koume goillé hoóic, ettó hoóic, añárar fulice goijjé hoilé ettó hoóic, tuáñrar koume tuáñrare gorót debo, ítara thiañ hamadde, añára ítaralla buli thiañ hamai fari de, ódodin hoói juab dide. Toi mela fuain ókkol egín hoi no fari óre aiyé diri. Toi eçé aái baade théngoré cóbbo golai der, ítara zodi étorottí betor óile motori, fis maitto sailé mane étorottí betor óile motori cóbbo golai der, tar baade fiçar dhoor óile gorá foretto. Ebar toi ítara uggúa dalal ókkol uggúa alok gorí uggúa kamra banaiye gasór, mela fuain basi basi loi dine kamrar mazé gola no za de ínoré faik loi mare. Lefótor faik hodún asé de ín loi mari eçé toi fiçar dhoor ói zar. Toi tará issá motabek gorí eddine nelai der. Añára hoi fari de keén hoilé añára sugó dekkí yó, tar baade ítara bát háite boiyé de, añárar beggúnor fúañti boiyé de. Morot fuain mela fuain beggún ekkán gudamor mazé loi zai si gorí boai de, eçé bát háite boiyé de, eçé mela fuain íne keén goré, mani bát háina boiçátti zaiyóre uçé ar mikká zaiyóre ho goré goi de añára sugó dekí debo. Fisótti endilla mela uggúa, Bangladecótti mela uggúa ti endilla fusár goijjé de, fet furi baade, hañder báttala íba buzái deháilo de. Íba aiccé de gudamor mazé uçá 6 mac, 6 macottú bicí ói giyé goi. 6 macor uore uore óiye undi ór. Toi íba aiyóre bana bóle 8 din íba borabor accílo de, 8 din baade lóti cúru. Íba loi ar uggúa ar ekka for, Nazifarar dhok asé mela uggúa loiyóre. Cúru óiye hoilé ódede tará, ódede tarár bou loiyóre zindigi goré moton goré de, honódin ekka 5 thiañ no de. Fiçar thaimor mazé fiçí ódede bát no de, de thaimor mazé bát ói tarár yó no de. Mela fuain endilla affiyok thiañ di no fare de ínoreyó, endilla thiañ di fare de ínoreyó alok gorí ódede endilla goré goi.